Анзор, сол 14 шо жима вара Аслан. 14 лет жима вара, ас карахь-марахь лелийна кӀант ву. Делахь, и воккха хилчахь, 25 шарахь ша деша воьду аьлчахь. О, 25 шарахь гӀазкхаш юккъе хуьлу. Муха хир ду аьлла. Калмыке, оха тхайца дӀавигнера иза. Калмыке дӀавигчахь, дукха ца бира цо болх. Велавеллий бай, мел ша, шелвелла вагӀахь, хьалохвелла вагӀахь, велавелла бай, чу вер вацара. ТӀаккха Аслан тӀера хӀумаш хьаяьккхина, дӀо тӀера маьнге баккхийсара. Ас алара: «Аслан, и хӀумаш вайца вешалкийта хьал ца ухуш, оха ма кхуссахь маьнге». «Со нанас Ӏама ма вара, ма ву со», алара Аслан. Делора тхо. Массаьрца а цӀена дог долуш кӀант вара хьан да. Калмыкехь жа баьржира, цхьана баттахь Ӏийрий, шина баттахь Ӏийрий, Ӏийра, кхин ца Ӏийра. ХӀара сан меттиг яц, элира Аслан, ша Ӏийр вац. Ша шен военный дешар деша дӀагӀур ву. ХӀара шен болх бац. ТӀаккха веана цӀа кхечи, о, шена цхьа тамашийна хӀума ги кхузахь. Вай, хӀун ги хьуна, Аслан? Цхьа хьийзана маӀаш йолуш, цхьа сай гина шена. Цунах къаьхкина, жа а далош цӀа веара ша, аьлла Аслан. Дуьйруш Ӏий тхо. Иштта и са къийрира Аслан, дукха ца Ӏийра Калмыкехь. ДӀавахара тхан. Шен болх бац аьлла. Массара магош кӀант вара, дика кӀант вара. Хьо дийца ваьлча, дечу дага а ца догӀу, Анзор. Со хӀинца 91 шо кхаччалц долу. Со яхханчу вай цхьа а ца баьхна, вай де, тхан денана-м яхна, 113 шарахь. Аслан алара, хьо-м дукха ехар яра олу иза. Жимчохь чӀогӀа лелийна кӀант вара-кх. Цхьа нисвелла кӀант вара Аслан, охьахаийначохь ца Ӏелуш, цхьа бод санна, цхьа вада волуш. Тхоьга нах кхача а ца кхачийтора, и водовой лелавора. Массара а водовой лелавора Аслан. ЧӀогӀа хаза бер дара, бертахь бер дара. Массаьрций дика вара. Шена хилла цатам а, шена хилла хало а, и хоуьйтур йолуш вацара. Аслан хӀун дора хаьий хьуна, Анзор? Аьчка хи тӀехь до дакъаш тӀехула. Шен друзьяс тӀаьхьа а хӀиттабой, окопаш йохий, автоматаш йой тхьана гӀожах. ХӀара хьалхаваьлла, церан командир а волуш, жима волуш дуьйна дӀа. И герз лелош цу аьчка хи тӀехь чекхваьлла, хӀинца а дуьйцу цхьаболчара иза, Аслан жима волуш лелийна. И жима волуш дуьйна дӀа хьалаьцна хилла-кх цунна, и военный болх чӀогӀа. Иштта и хӀума а лелийра Аслана. Это была первая запись, сейчас вторую дам послушать. ЧӀогӀа строгий вара как. Даьхни чӀогӀа лелош вара. Ши чойш. Делахь, Ӏела ала какига. И кӀант 25 шарна вогӀуьйтуш ву-кх, олий. Дера вогӀуьйту, сайн фамили ца яйа алара. Цо кхин ала хӀума ма дацара, вара чӀогӀа вара. Калмыке оха дӀавигина ма лелийра и цига ца вахийта гӀерташ. Цхьа жима болх бина элира, хӀара сан меттиг яц, со Ӏелур вац кхузахь олий. ДӀавахара Аслан. Дера Аслан дика кӀант ма вара, шена цатам хиларх, шена хало хиларх, и хоуьйтур долуш вацара. Даим велавелла а вара. Дика а вара, ас кхиийна а вара. Аслан цу хенахь тӀолба санна нисвелла карахь лелош. Вай денана 113 шо дара, вай денана. Багахь цергаш а яра цуьнан, таймегӀий а доллара цо. Оццул де а, могуш саг, безаме, хаза денана яра. Тхайн ненал а дукха езара тхуна и тхайн денана. Шен дена цхьа капек зе дина а ца лелара. ДӀакхаьччу меттехь отлично чекхволуш Ленинградехь, Дальний Востокехь, Венгрехь и воцуш меттиг хилла яц, массо а меттехь шен дена зе деш лелла кӀант вац и. Делахь вац-кх. Оццул дика кӀант, дешарна чӀогӀа чуволлора, цундела тахана оцу гӀазкхаша цуьнан лехьа вийцар тоьар ду-кх, хьеставар тоьар ду-кх. И дукха доккха хӀума. Цундела цхьана гӀазкхичо бах: «Свой народ не продал Масхадов». Дера бахара-кх. Делахь, касарде 10 шо кхаьчча винера Аслан. ТӀаккха массара а алара, борз яьккхинчу буьйсанна вина Аслан олий. Аслан чӀогӀа нисделла бер дара. Тхоьга-м кхача а ца кхачийтора АьчкхетӀахь дашкий доттагӀойш, водовой лийр волу шайга дӀавуьгий Аслан. ЧӀогӀа нисвелла бер дара. ХӀун дийр ду, иштта хӀумаш ду-кх, Анзор. Соьгара мерза маршалла ду-кх. Дала хазачу кхаьчча тӀехьа дерзадойла шу. Дала юкъахь барт, марзо латтийла шуна. Ӏадика йойла. Это была его родная сестра, на 14 лет старше него, то есть отца. Я вот буквально недавно выставлял видео, где она тоже там говорит в этом видео о том, как она там рассказывала, как кадыровцы избивали её. То есть это была она. Амин, я АллахӀ. Массеран а АллахӀ Ӏазап къобал.